Kitai betemu baru ba ruai channel Panggau Libau TV. Asai ke aku bisi dua tau tiga minggu kitai nadai ensera. Ruai kitai petang bedilang kitai enda didup ka aku api. Cherita tauka ensera sekali tu jangka aku panjai. Engka iya enda alah dirintai ka aku ba uhh siti renggat. Siti tusun engka iya digaga aku dua tauka tiga tusun. Legi kitai meda iya ni naka penyauh ulih disadaka aku legi. Cherita Babas Mali ke dikarang pengarang tetap kitai iya nya Magdalene Lucy. Terima kasih ah menyadi kitai Magdalene Lucy udah ngarang cherita ke manah baka tu. Legi kita ninga iya. Babas Mali. Nyadi, sehari nya sida rabung serumah bela nyembui kerekai padi tuai ngambika bisi dikisar nyadi beras kena maya ke ka berengkah belabuh nebas. Pia meh kenu ketuju sida iya bejembui padi ngambi enda suntuk beras maya nebas ila. Sida sama bela nadai mindah bela ngibun jembui padi. Pekedugau kenu ku sida duduk berandau beruai seraya ke nganti padi tuai. Angkat deh tenda mukai mukai. Empai tengah hari maya nya ko jerita. Dinga ta meremat kenu ujan. Ujan nya ta ujan nyala. Balat amai. Tang ngenyit ko jerita bayak enti mimit nya tang ngenyit alu balat baka ke dibubuh ari pintu remang din. Pia ke ujan pia mega. Mata panas perenching. Bisa mata panas nyo teratak kenu ke leka ujan nya la. Aaa begau kenu ke sida ke benung betunga berandau beruai dia tadi enda nyadang hari tau ujan ngenyadi nyadi nyadi nya. Meda panas te benung nyau beapi-api empa pemisa. Nama agi deh tenyau sebabat kenu ku sida iya angkat. Ke tanju ngelanggup ke padi laban ujan ke bangat bisi udah beledung kenu enggi kedua nyu ulih ngetus ke tikai senggang. Tudah aki sabuk enggau ini udau nyau ke kusil seduai iya au ngelanggup padi. Orang nadai nyaup bela ngepuh enggau diri empu. Uchu seduai ke benama Unching enda nemu kini penunga pagi nya. Tak hari pagi nadai dipeda. Ukai nya baka uchu orang bukai ga uchu seduai nya udu beganjuh enda temu pemindah. Tambah mega jarang madah ke penurun diri. Nya tadi tak nurun ngapa nangkin duku ngema raga. Amat Unching enti mindah sigi enda madah kaki seduai ini iya. Semadi meh seduai nya nanya baru iya madah ke pemindah diri. Nyadi Unching tu kenu ku jerita enda bangat beleman ngiga orang enggau bekaban. Ba iya berikan ngasu beburu manjuk menya tadi sigi teleba kediri nengali. Ini iya udau seduai aki sabuk. Agi kiruh bendar seduai iya birit tikai padi ke ruai. Ujan nyala maya nya agi agi balat. Basah kelambi enti lama tetegi bediri betanju nya dia. Tak baru ka nuduk kediri tudah ini udau bekau ke ikak ngerinan tikai padi. Dinga ngangau orang ari kaki tangga ba baruh nyin. Ini udah lalu angkat nilik ari seling dinding ruai sida iya. Tudah tuai enggai lalu ngayan kediri bemua pala tangga dia nangi ke orang nya tak ngangau tak nyaru kini ku iya laban bisi kala udah nyadi utai ke baka nya kira ke tiga penama ke udah. Apai Sibat. Ngelalu ke orang nya enda dikelala niki ke rumah panjai sida iya. Kumbai mensia meh nya meda nyerupa baik amat gaya. Enda nemu nyeta sebayan rerana datai ka ngulih ke semengat sida. Nangi dini udau tu tadi enggai ke utai baka nya nyadi baru. Lalu empai nyaut iya tu tadi. Iya lalu ngangau ke sulah enggau laki iya ingkang ngasuh madah ke tuai rumah Rabong. Owai uji padah ke tuai rumah Rabong nyin endo sulah alai. Pia ku iya. Boh iya lapa da ini nama utai ka dipadah. Ko Sulai ga merening ini udau nya tadi sambil ke gegisai begaru gatal laban miang padi. Nya ba kaki tangga kitai dia bisi temuai nanya ke penyadi rumah kitai. Aku enda berani nyaut anggai ke baka apai sibat empai lama. Parai ngapa rumah kitai tiki sebayan nemu di. Ko ini udau sambil iya bejaku betelai enggau Sulah. Ninga munyi nya, Sulah lalu ngasuh laki iya ingkang madah ke jampat ngagi tuai rumah Rabung ngasuh meda temuai nya. Ingkang lalu nyau ga enda beleman tuai rumah Rabung enggau bini iya. Endang agi beruai, agi besikap ke padi basah laban ujan tadi. Nyin aya, ini udau madah ke bisi temuai nanya ke penyadi rumah kitai. Iya enda berani meda takut baka ke empai lama. Ku Ingkang madah ngagi tuai rumah Rabung. Ndai ti pia aram meh kitai sama nguang nuku ke sapa enda nya. Ku tuai rumah Rabung ga nyaun Ingkang. Kengka sida ke agi bisi beruai lalu sama mansang ga ngagai mua pala tangga nyekin. Datai sida iya dia, peda sida iya tetegi temuai dua iku indu mengkang bediri. Empai nyengala tak tuai ga tang ukai ga nya dara raya. Urung iya 30 lebih pia meh ti baka umur seduai nya dipeda. Meda sida iya udah mayuh tetegi ba kaki lima dia tadi. Dia deh temuai nya lalu nanya baru. Kati nyadi rumah panjai kita tu tuai? Tau tiki kami temuai rumah kita tu kini. Enti nyadi ngambi kami duai bekenjing niki bediri nyema enti bisi penti pemali awak kami duai bekejang pulai enda nyadi. Pia ko tanya indu temuai ke sepiak kiba nya. Agi bekerangap sida sebuat merening indu dua iku nya. Nyadi tuai rumah Rabung pia gia agi merening ngagai bala ke bukai ke bisi dia baka ke sangu ge iya ngasuh seduai nya niki. Ari perening sida iya. Temuai dua iku nya endang sigi enda kala dipeda ukai sida serumah lalu enda mega dikelala. Au lalu meh wai niki kitu meh seduai nyadi rumah panjai kami tu nadai megai penti pemali. Pia ku saut tuai rumah. Nama agi dai indu dua iku nya tadi pan lalu badu adu sama niki betitih pangan diri. Datai ba pala tangga, seduai lalu dilalu ke duduk di ruai aki sabuk enggau ini udau. Enggai kiruh mai seduai nya ngagi ruai sida tuai rumah rabung ke tengah rumah kin. Dia meh kenu sida iya duduk dia lalu nanya ke pejalai indu dua iku nya tadi. Aaa aku tu tak munyi ke salah tanya tu dinga seduai indu. Nama pejalai seduai alai ta rembus tengah hari raya tu. Sekali ke nya tesat tauka bisi orang da giga sekali ke nya bepadah kini. Ku tanya tuai rumah Rabung. Meda pia dia deh siku indu ari seduai nyaut. Beketu ketu tuai. Bala kita serumah bisi rembus ba menua kami din. Keterubah suba bisi naban ke pesaka kami enda ngawa ga utai ke ngumbang nya. Tang kedua kali tu utai ke dambi kita serumah tu pemadu besai guna ba kami semenua din. Pesaka turun menurun kami ke jeman suba. Enda nemu bagi kita ke ngambi tang endang sigi kita serumah ditu. Nyadi kami duai tu minta kita serumah mulai ke utai nya dalam kandang tiga hari tu. Laban enti utai nya enda danjung pulai kita bisi pedera renga laban utai nya. Nya tuju sereta kebuah kami duai rembus kitu tuai. Laban tuju pejalai kaki nya nang sigi nuju ke rumah kita tu. Mina enda nemu ni bagi sapa nya. Pia deka indu nya bejaku nyaut tanya tuai rumah nya tadi. Udah ke betembu bejaku nya tadi dia deh seduai lalu madah kediri mupuk. Enda lama mina madah ke nya aja ke seduai nya tadi. Angkat kenu seduai nurun tangga datai ba tanah seduai lalu empilup ke babas udah nya ayas nadai dipeda agi. Ari ke beberis ujan nyala tadi tak lalu ngenyit ngetu baka ke disepu. Alit ati sida dia meda indu temuai dua iku nya tak lesap. Tama babas nadai dipeda. Nyadi sida tuai rumah Rabong agi betugung ba ruai aki sabuk seduai ini udau. Selabuh ke udah begulu dia sida bela nanya pangan diri sapa enda ga sida iya dia bisi nujah menua orang nya tadi. Tunga menua ke disebut indu tadi amat ngalit ke ati iya laban nadai menua orang tunga ke iya. Anang ke menua orang, rumah panjai orang nadai meh. Tak semuti rumah panjai sida iya nya meh ke pengabis iya ulu sekali. Kulu kin sigi nadai agi rumah. Kengka iya meh temawai orang menya ke dikumbai orang babas mali. Bisi nemu kita wat ingkang sapa bagi kitai serumah bisi nujah utai kulu kin. Nadai aku tu nemu rita utai da tuai. Pia ku tuan rumah tanya Ingkang. Emm nadai aku tu nemu rita utai tuai. Tak nadai ga aku meda bala kitai serumah. Tak nadai ga aku meda bala kitai serumah bisi bejalai kulu kin. Laban ketemu aku dulu din nang sigi babas mali nya. Kitai serumah sigi nemu nya tuai ne tau di lawa ne tau ditujah. Ngan nyadi ka kitai nyangka orang sengapa. Ku Ingkang nyaut tuai rumah. Au enti pia manah kitai baum lemai tu legi. Laban ngan nyadi enda dipaum ku utai ke disebut indu temuai dua iku nya tadi. Dinga kita, iya meri timpuh tiga hari. Dalam kandang tiga hari tu, utai ke diambi ari menua sida nya enda tau enda dipulaika. Nemu magang kita utai ke reti jaku iya nya tadi. Pia ku Tuai Rumah Rabung mekat bala sida dia lemai tauka malam lagi udah temu makai sida iya bisi baum. Nyadi pagi nya tadi, pagi ku aku tu, Uncha, Gaing enggau Sibat bejalai ngasu begiga jelu kulu kin. Sebedau hari ke ujan nyala pagi tu kitai nyu nikal ngenang pejalai tiga iku tu tadi. Sida iya udah sekali dulu suba kulu kin. Ensepi bulih endar maya nya suba. Nya kebuah sida tiga nepat kin baru. Sehari nya tadi tumu sida iya tiga nurun kin. Empai pansut keruai sida serumah bukai dia sida tiga sigi udah nurun nengah ujung tanju luan nyin. Nyadi sida tiga bisi mai udok dua iku ngambi nyamai kena nyidi jelu. Pia ku sida tiga. Aaa udah ke jauh pejalai alai sida tiga pen datai ga ba lebak siti. Niki ke atas mimit lalu tanah emperan sida tiga sigi ka napat ke emperan nya laban dia sida tiga bulih bendar ngasu empai lama. Dinga enda lama de nya telu nyelak kenu kudok sibat ke benama Chapan. Udah nya ke kaung ke udok uncha berumba sama nyalak. Apu bakih. Nya iya chapan seduai ringka udah nyalak. Bisi enda utai salak seduai nya asai ku legi. Pia ku Gayeng, Bah, lalu titih ke meh ulih seduai. Aku ngadu ke pelasar kita tiga dulu. Ku Uncha. Lalu nyau meh tudah sibat seduai Gayeng tu tadi nitih ke salak chapan enggau ringka. Nyau deh pemua mua seduai ke nitih ke munyi nyawa udok ke nyalak nya tadi dia maya udah semak dia seduai lalu begadai gadai nyubok nama utai ke disalak chapan enggau ringka nya tadi ka nentu ke dulu. Sekali seduai udah semak dia. Sama ulih meda nama tekesalak uduk nya tadi. Ukui seduai nya ukai nyalak jelu. Nya ga penyelai iya. Tang meh chapan enggau ringka tak nyalak utai bukai. Iih deh perut peruti perut gerami. Kumbai aku tak rusak. Au kijang menya tadi sangka ku tak babi mesai guni nemu nya tak penti penanya kayu ngapa. Dujak di tanah tinggal ngapa iih deh sapai chapan. Pia ko putap gaying pedih ati ke ukui dua iku nya nyalak penti penanya. Ada mansang keno ku iya tenda chechamang gaying tadi lalu tanjul iya keno ku penti penanya tadi ke chechukak ba tanah dia. Ada tetalang ketik ke tisi babas kin kayu penti penanya nya tadi. Laban ke gaying pedis ati andal ke utai salak chapan seduai ringka tak jelu. Tudah sibat dia meh iya merening ulah gaying ke nyipak. Tauka numpu penti nya tadi lalu nyabut lalu nikau ke tisi babas kin. Nyadi tanah ke ba alai endur kayu penti nya tadi pan peda telu ngeruang tanah nya dia. Peda kenu telu terang utai ayan ari dalam tanah ke ngeruang nya tadi. Gayeng lalu beguai ngansak semak ka nemu nama utai ke terang dalam tanah nyin. Sereta iya nilik utai ke dalam kin, utai ke dalam kin ada melut leka mata gayeng. Tegepang meda utai ba dalam tanah pengudah penti nya ke dichabut iya tadi. Apu ni dakih sibat peda deh utai tu. Nyin angkih ucha kangau ke. Asoh kitu jampat. Pia ko Gaying. Sibat nadai meh jaku senurut aja utai ko Gaying. Iya lalu ngangau Kuncha ke agi begaga ke pelasar. Peda Sibat enggau Uncha ka datai ga ba Gaying dia. Sereta Sibat enggau Gaying datai ba endur Uncha nya tadi, tegepang kenu seduai meda utai tenyu perenching kuning. Ayan ari dalam tanah ke ngeruang nya tadi. Nya. Tu utai ke salak chapan seduai ringka tadi pia bakih. Koncha ga. Seraya lalu nyukir nyukir tanah nya dia ngena rangkang kayu ngari ke daun daun kayu rangkai ke agi malut utai nya dia. Pengudah ke dichukir uncha peda tak penuh. Tanah ke ngeruang belubang nya tadi laban keresa lama neh. Baku, tabak, lengguai, kendi, guchi menya dia tadi kitai mega nemu au keti ne menya uhh baku temaga nya tang bisi siti utai ke narit ati uncha. Kebuk Peregam beukir naga pala lima lalu berambing tiga. Betudung ke ukir pala naga ga. Nyau benyeling kuning manchar mua sida tiga iya. Tak percik manah amai gaya gamal bekilat sema ku jaku. Bah nama enti agi bakih lalu ambi meh bantai ari lubang tanah nya. Ko Gayeng ga. Emm enti nitih ka ati aku anang kitai tiga beguai lalu ngambi mai utai tu. Asai sepi aku utai baka tu enda tau dambi neka ati iya. Minta ngena jalai manah ngayan ke piring ngadu ke ading. Besampi minta bagi minta pedua. Iya utai baka tu bakih. Ukai utai saja ukai utai ngapa pia aja tu. Udah tentu meruan bisi orang ngibun bisi penunggu bunsu antu. Seduai penemu menua tu ditu sigi temawai lama ke dikumbai kitai babas mali. Pia ko Sibat. Nyadi Sibat tu nadai entu ati enggau seduai ke ngambi utai nya iya mina merening aja laban iya nemu endur sida nya sigi babas mali ne tau ditujah sida serumah. Iya enda nyamai ati iya meda utai nya. Eii ditu mayuh endar jaku nemu aku menua tu temawai lama babas mali. Tang keresa ke ditemu kitai tiga tu kai ulih enchuri. Nasib kitai tiga ke bidik lansik menya nepia ku diuncha. Nadai nya pulai ke nama-nama deh bakih sibat. Pegi pan kitai tiga ke menua Jambi empai temu meh bulih mas peti. Belelang pan kitai ke menua Pelimbang kada nata nyuang pulai puang mempurus jari. Tu. Endang udah depan mua mata. Kapa ka ngalau ke nya deh, ambi meh nya udah ngayan kediri. Pia ko Gaing. Majak ngumbuk sibat nguncha nya tadi mai ngambi bebagi ke keresa ke bisi dipeda ba dalam tanah nya tadi. Gaing laban ke endang enda jugau. Iya lalu ngambi pengambi ni utai ke ulih dibai iya, ni utai ke dikerinduka iya. Nyadi ko cherita, keresa nya enda besai. Semuti ke mesai lengan, mesai betis, mesai tapak jari. Lantang endar mai ngelima igi, enam igi baka nya sema ku jaku. Uncha taja bisi ati ngaru enggai ga iya berupai. Enggai ke gaying pedis ati. Iya lalu nyingkau ke buk peregam bukir naga nya tadi. Tudah sibat. Ka enggai maya mai. Semadi diumbuk uncha. Sibat lalu begadai ga iya nyingkau siti lengguai ke betudung bisi chembul alai megai. Agi mayuh enda rega utai nya dia. Enda alah sekali ngema. Eh, nya pendulu bakih. Pegila lusa tau meh kitai tiga ngabas utai kitu baru ngai ke berupai legi dipeda kitai serumah. Kuncha nama agi deh gaga endar ga gayeng bulih keresa lama nya tadi. Iya nyu nadai ati agi ka ngasu ku cherita. Tang uncha seduai sibat enggai pulai ngapa sagi empai bulih jelu. Sida tiga pen nyu ga neresa. Ngagai tunga jalai pemulai ke pun jalai kin. Nyadi uduk sida tiga nya tadi udah dulu nyau nyidi bekau jelu. Empai tak jauh bendar sida tiga ke udah ngejang ari endur babas mali nya tadi. Dinga tak tayung-tayung ga munyi salak chapan seduai ringka. Beguai kena kuncha seduai sibat belanda nitih ke salak ukui nya tadi. Datai seduai ba dia peda tak besikup babi. Besai iya ko jerita. Tak benung ngenan perambat ke ukui dua iku siku ari belakang siku ari mua. Babi nya enda nemu mansang bisi ukui surut pan bisi ukui. Tak nadai nganti lama. Nadai chechamang kena ku sibat tu. Ada lalu kedar ke sibat sangkuh iya. Dinga tenyum redup kena tengan tubuh babi nya tadi lalu tekebus ke sepiak. Peda babi nya tadi pan sekali meruik udah nya lalu udah nya iya lalu rebah gegaring. Nadai merenggu tak rebah padam sedu. Nginsit gari endur nya. Nitih ke chapan seduai ringka, peda selalat kenu chapan. Surut mansang surut mansang baka ke kakang bisi utai ngempang. Ringka dedunga duduk ngemata aja mansang sida tiga ngansak iya. Peda te tengiling benung ngerumbak sarang sampuk. Ooh nya utai ke salak chapan tadi pia. Tak nyalak tengiling. Kuncha lalu diselinting. Tinting iya memanah peda lalu tumbuk uncha. Udah nya tengiling nya parai enda tepadah kediri laban sangkuh uncha. Udah nya tadi sida iya tiga pan lalu ngiga sungai alai emparu babi enggau tengiling nya. Ngambi nyamai udah diemparu lagi pedua ke bebabas dia lalu bebagi sama mai ungkup diri empu. Seninjik ke sida tiga bisi temu ke sungai siti. Lalu dia meh sida iya emparu utai ke ulih enti tembu bebela enti pan peda ari penyu ngalih lemai. Mupuk sida iya tiga ari endur nya lalu nyidi jalai pulai. Bejalai sida iya tiga entudi chapan seduai ringka uduk dua iku nya nemu endar ke ngiga jalai muntang. Ngujung ke enda berasai peda terembus ba tebing pendai sida iya. Ari empai geta lemai endar tang penai sigi udah puang nadai meda mensia mandi ba penai ti selama tu sigi tebenung nyau betabu sida nembiak enggau sida ke indu mandi bebasu besauk ke labu bemain gagai meh sida ke nembiak. Apu. Tumu endar kitai serumah udah tegeram nadai meda mandi nyelam. Meda te selama tu tagi benung chapuh bala mandi. Ku Gayeng ga sambil merening ke penaik kin. Uncha seduai sibat enda memunyi. Ngengkah ke ma lalu berumban nyepuh kediri bepuru muai daki muai peluh dah ke tembu mandi sida tiga pa mupuk ke mulai kediri ke atas kin. Nyadi kitai tiga legi niki nengah ujung bilik diri anang niti ruai ngambi kitai serumah enda begau meda kitai tiga. Ku Uncha ga mekat gayeng enggau sibat. Ninga pia seduai dua iku nya senurut aja. Nyadi lemai nya bala sida serumah sigi dasuh tuai rumah Rabong mandi tumu. Ngambi enda kelalu laun baum. Nama kebuah ngasuh mandi tumu enggai laun laban umba ke udah tiki indu temuai dua iku kena dikelala tengah hari tadi maya ujan nyala. Bisi berasai ga geli sereta takut sida iya serumah mandi laun. Anang ke nya seduai iya tadi bisi ninggal ke jaku tangkan. Udah ke bebela indah lemai nya sida iya serumah bela sampal ngulu aum ba ruai tuai rumah Rabong. Ngambi sama ninga utai ka tusi lemai nya. Nyadi sida tiga ke baru pulai ngasu nya tadi pan bela enda pansut keruai. Sibat udah ke badu makai lalu dedugau duduk nginsap ba bilik besai. Mai meh apai iya sama ninga ka um tang iya madah kediri lelak. Udah sedai serumah terenah duduk magang tuai rumah pan lalu bejaku nusi iya um sida iya lemai nya. Emm nadai utai da enti agi tu pelaba ka aku. Tudah bisi magang kita nya peda aku. Pia ku tu rumah Rabung. Bejaku sambil ngulung nginsap daun ruku iya sambil gegining ga merening sida ke udah duduk beruai dia tunga kulu tunga kili. Pemuas gining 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 dia iya lalu bejaku baru. Nai ni sibat uncha enggau gayeng deh nama nadai meda ayan kini sida tiga tenalai pansut. Ti ngelama tu baum sida tiga nya ke dulu ayan. Pia ko tuai rumah Rabung. Alai Unching, pedah sida tiga setak kin asu pansut ngambi sama mending kaum kitai. Ko tuai rumah Rabung ga. Unching nadai beleman orang menua angkat lalu nyau bepadah. Nyadi Uncha, Gaying enggau Sibat udah ke dipadah ke Unching pan peda ngemesul ke sida tiga pansut keruai. Duduk neluk ari baruh sida iya nyin iya. Udah meh semua datai duduk beruai dia memagang, dia tuai rumah Rabung lalu berengkah madah ke nama utai batang aum sida iya baka ke malam nya. Udah iya ke nusi madah ke siang hari tadi rumah sida bisi tiki indu temuai dua iku lebuh maya ujan nyala tengah hari tadi enda dikelala. Orang ke di rumah siang hari tadi nemu. Tang sida ke nadai di rumah ke mindah ke tanah nya kena nemu. Pengudah ke didinga tusi tu rumah nya tadi tekenyit bebali mua sida iya. Sida lalu berasai takut sereta geli gelesi. Meda pia orang nyu chapuh. Nangi ke enggai ke baka ke suba. Udah nya tuai rumah pan bejaku baru. Sapa bagi kitai serumah ke bisi bejalai nujah menua nya tau madah kediri diatu lalu nyema kita bisi salah kaki saru jari tejingkau ke utai sebelah menua nya dia anang enda ngayung pulai baru enggai ke kitai pegila lusa bisi pedera renga gasak ke orang nya. Pelaba ka aku nadai enda nemu kitai serumah. Menua tunga kia endang temawai lama orang ke dulu mungkal menua tu kelia. Ke disebut sida iya menua tauka babas mali. Semua utai ba senentang menua nya enda tau diambi di sebarang ngapa meneka ati nya. Enti ukai diberi sida iya ari dalam mimpi dipadah sida ngasuh ngambi kin. Anang telah enti kitai enchuri ngambi belalai amu ku utai nya, nya iya enda tau agi. Pia ku Tuai Rumah Rabung merening ngagai bala mayuh ke benung mending ke iya bejaku dia tadi. Sibat engkenduk ke mua iya ninga jaku Tuai Rumah Rabung. Tak singin iya alu ka bediri madah kediri udah kelanjur kaki, kelanjur jari. Bisi neresa lalu bisi ngambi utai ba menua nya. Tang Gaying endang seruran malik ngagi Sibat enggai ke iya mesu nusi becherita. Uncha sigi nemu akih Sibat enda terenah laban nemu diri ngereja pengawa utai ke salah. Laban utai ke disebut tuai rumah nya tadi endang sigi ngasai ke nya ulah sida iya tiga. Iya pan enda nyamai ati nyunda terenah duduk sema ku jaku. Nyadi Unching nyeling ngagai sida iya tiga Sibat enggau Uncha berasai enda nyamai diperening Unching baka ke bisi nemu utai gaya iya. Aum sida lalu diketu ku naka nya. Nadai meh nya tadi ku jerita bala peninga. Nadai siku sida serumah ngaku diri bisi rembus bejalai ke menua nyin. Bala bela nadai nyaut tanya nya tadi semua madah kediri nadai kin memagang. Bala peninga. Nama kebuah Unching tu merening sida iya tiga tadi. Unching tu baka ka nemu-nemu lah sida iya tiga. Nyadi diatu bala peninga, aku mai kitai ngenang Unching ingat kita ke lesap pagi tadi. Au ba pun jerita kitai tadi iya sigi seruran bejalai kediri orang menua nya. Nyadi pagi nya. Seninjik bendar gia bejalai ngagai ulu Sungai Kerengit kin. Nyadi tunga Sungai Kerengit nya betangkup enggau mua tembawai lama babas mali nya. Endur sida iya tiga ke bulih keresa nya tadi. Sebelah nya munching neresa besidi ke jelu. Bisi gia bulih ipak diri enda kala ke tudah tuai lebu iya ke pelanduk siku dua sigi bisi dibai pulai ma belama nya. Ti enda pelanduk kera, enda kera engkerabak bai pulai. Nyadi pagi nya manah bendar. Benasib bendar ga Unching. Tak baru belabuh nyidi iya tadi bejalai belubah lubah lubah ba dalam babas dia. Peda nyau leluntap. Keno ku siku indu babi. Baka ke bisi utai dikerari. Unching lalu bekadai iya nyubuk. Benung iya nyubuk ka numbuk babi nya tadi, dinga iya nyau ke kaung keno ke munyi salak uduk datai ari babas mali nyin seberai nyin. Tegepang keno ku Unching enda nyadang tak bisi uduk ba menua babas mali nya dia. Nei patut meh babi tu nyau selalat. Lari ke sepiak kitu, disalak uduk ari sepiak nyin babi tu tadi pia. Ko Unching bejaku betelai kediri. Babi nya tadi enda tentu lari jauh iga laban dia ke bisi pun berangan sekayu benung ruruh buah. Dia kenu ko babi nya ngetu rindang bekekah ke buah berangan nya. Iya lalu ngedar ke sangkuh iya ngenchak babi nya. Nama deh rebah meh babi nya tadi laban sangkuh unching laban ngam kena berusuk iya. Nyadi uduk ke nyalak nya tadi agi majak nyalak. Nyangka agi tesium ke bau babi nya. Ku ati iya. Enda iya nemu uduk nya ke nyalak penti penanya nya tadi. Sapa meh orang ke bisi ngasu ke menua nya kia. Ku ati Unching ga. Iya sigi nemu menua nya sigi menua babas mali laban aki iya kala nusi ngagai iya. Dia meh Unching nya agi tetegi bediri merening ke seberai kin. Enda lama udah nya peda te pansut kenu orang tiga iku entudi uduk ke nyalak nya tadi. Tak nyengenda nyengala dipeda Unching. Nama gaing Unchang enggau Sibat dipeda iya ari seberai tu. Apu berantu meh sida tiga tu bangat enda ngasi ke jaku tagang orang tuai. Nya menua ne tau ditujah nya. Kiya ga sida tiga ngiga pemedis diri empu. Pia ku Unching bejaku. Meda sida tiga nya begiga bebabas mali dia tadi Unching lalu nguing napat ke endur babi ke agi ke garing ke udah tumbuk iya ba kaki bukit nya tadi. Pelawik ku Unching babi nya lalu nyau agi iya mupuk ngai kiruh sida tiga nya agi. Bisi. Ngelima hari meh udah bekau rumah panjai sida iya ditiki dua iku indu temuai nya tadi. Angkat da lemai siti benung sida ke nembiak mandi ba pendai bisi da nembiak siku ke benama Jagoi. Tan tajar alu luput ngenyit. Nadai bebah bah bah. Mata tepelut baka ke ka pansut ari kerubung pala. Liur bepupu ba mulut. Ada nyerauh sida ke sama enggau mandi dia. Gusak sida iya nguji ka ngidup ke jagoi. Enda ga siku nya ngeleda. Kening nya pansut urat. Empa pemedis asai gaya iya. Nyadi lemai nya tau endar ga nyau nadai siku sida ke tuai enggau mandi. Laban ke bala nembiak ke mandi lalu beguai deh sida nya tadi pulai naban ke jagoi. Au nyu bebendar kenu ku ujai ngema jagoi. Datai ba kaki tangga sida lalu ngangau minta sah. Tudah ujai nyunda tebaik ke jagoi agi. Laban kitai mega nemu nembiak ukai nya ngering ni. Lalu begau kenu sida serumah. Begau ke jagoi luput enda nemu utai. Nyadi bala peninga cherita kitai dilengka ka aku naka tu dulu. Nalah. Nalah abis ka aku. Agi agi bisi tusun tu anang guai. Nyangka nya malam pegila malam lusa aku ayan baru keruai nungkun bedilang kitai. Terima kasih bala peninga kita udah mending nyentuk ka ambis. Terima kasih kita udah nyukung channel Panggau Libau TV tetap nombor satu ba ati kita bala peninga. Nya aja ari aku betemu kitai ba ensera renggat kedua. Bye bye.